Psaume 10. Pourquoi te tiens-tu loin, ô Éternel? Pourquoi te caches-tu dans les moments difficiles? Le méchant dans son orgueil persécute le pauvre. Qu'il soit pris dans les complots qu'ils ont imaginés. Car le méchant se vante du désir de son cœur. Il bénit les cupides et renonce à l'Éternel. Le méchant dans son visage orgueilleux ne cherche pas Dieu. Dieu n'est dans aucune de ses pensées. Ses voies prospèrent toujours. Vos jugements sont bien au-dessus, hors de sa vue. Quant à tous ses ennemis, il se moque d'eux. Il a dit dans son cœur, « Je ne chancellerai pas. Je ne serai jamais dans l'adversité. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et d'oppression. Sous sa langue il y a trouble et iniquité. Il est assis dans les cachettes des villages. Dans les lieux secrets, il assassine l'innocent. Il guette secrètement, comme un lion dans sa tanière. Il guette pour attraper le pauvre, il attrape le pauvre en l'attirant dans son filet. Alors il s'accroupit, il se couche, afin que le faible tombe par sa force. Il a dit en son cœur, « Dieu a oublié. » Il cache sa face. Il ne verra jamais. Lève-toi, ô Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oubliez pas les humbles. Pourquoi les méchants renoncent-ils à Dieu? Il a dit dans son cœur, « Vous n'aurez pas besoin d'un compte. Mais tu as vu, car tu observes la peine et le chagrin. Pour le rendre par ta main. L'impuissance s'engage envers toi. Vous êtes l'aide des orphelins. Brise le bras du méchant et de l'homme méchant. Cherchez sa méchanceté jusqu'à ce que vous n'en trouviez aucune. L'Éternel est roi pour toujours et à jamais. Les nations ont péri hors de son pays. Éternel, tu as entendu le désir des humbles. Vous préparerez leur cœur. Tu feras entendre ton oreille. Pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé. Afin que l'homme de la terre n'opprime plus.